yang barale gadang mungkin lapan di semalam kong begitu banyak kini kong babaliak kata sudah iko andika nyokala lo bulu Antara dan nakaman kepada pasangan hidup antara dan naik memakai tapi ada kawan rasa tarap kewatan di makola nyokini ada long siti dengan puluh labaran suarang alangang bantuannya guru indah kalamu dek baris siang barelek gadang la abi panek mungkin kasadonyo onde di manyo kini onde di manyo kini mungkin ala abi lalu kasadonyo alai kini cari tonyo lah banyak kurisi pada oranganyo banyak lalu kadonan dua cara gua awak dibuweyo kadang mandang awak ama buah umon kona we ama kayo cara kekomanan kagua langgoran adinyo di mana na akan aman timun lewat tali-tali malang mana ada naik babarua kilonya kicuala tio ari karam kawatan dan ragu ala korana dinyo dima